учиме ся на ошибках, а є народы, котрі учать ся на досягненнях. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам мати мудрость ізучати приклады великых людей і стран, абы досягти в жизни наміченої цілі. Пообзирайте, дорогенькі мої, яка краса довкола нас. Аж бою ся очі закрити, обы м нич не пропустила. Воістину геніалный наш Творець Господь. Не вірите? Та пообзирайте на землю тай довкола себе. Видите же, кілько довкола вас прекрасотных шілиякых трав, і што інтересно, уж ни єдна з них ся не повторить. Кажда має свою мінту, свій цвіт. Айбо, знаєте, нынька мав много роботы, тай треба ми на базарі дашто поїсти купити. Та вы позирайте, а я побігла дальше. Ей, жіночко, не біжи так скоро, стань пиле мене маленько, та пообзирай, кілько красных мав чічок, чув я голос старця. Поднимав очі і позирав в небо, на тлі якого переливавуть ся у сонячных промінцях несказанної красы чічкы. Боже милосердный, 20 годів бігав на базар пиле сьої клумбы і нигде м не виділа уж, якоє то красноє дерево туй у центрі Ужгорода росте. Лилові чічкы у формі дзвоників купають ся у теплому сонячному промінні і гибы сміють ся з мене, уж тото я роззявила рот і так позирав на них, ги на чудо. Боже милостивый, як то я таку красу не виділа? І туй чую голос дерева. Знав, жоно, што не маєш часу, або услухай староє Адамовоє дерево, бо не знав, ци зацвітує ще на другый рік. Видиш, як ся много моторів пиле мене паркують. А чув им, уж будуть іще якісь пудкопы робити. А як видиш, я уже не такый молодый, ги колись им быв. Уже і листя вня, і квіткы повсихали. Кілько мені ще туй быти, на сій площі, не знав. Йой, а пак уткідь те туйкы ся у нас оказало, пак ачентя вітром сюда занесло. Было то давно, тяжко было жити на нашій сріберній землі. Бо знаєте ж, роботы туй у нас нигде не было, і люди, абы выжити, ходили тай нынька ходять на заробіткы по всьому світу. Ну, та понесло й ботаніка Зібольда у світ якісь грошенята заробляти. Та я знав уже Адамове дерево, або, як по-научному го називають, павлонія повстиста, родом із Китаю. Та што, наші люди вже й туды на заробіткы ходили? Ну, та правда. Ты знаєш, уж челядь подкарпатської землі без роботы не можуть. Они нарвані на роботу, їх усюды повно. А чом вас прозивають Адамовым деревом? Або то ще з тых давніх часів слух іде, уж гибы листками павлонії прикрывали ся після скоєного гріха Адам і Єва. А листя у нас росте великоє, аж до 50 сантиметрів. А з нашого насіння у Японії і Китаї удавлюють дуже цінный олай, якый є складовов дуже цінного декоративного лаку. А ци давно то вас сюды посадили? Та не так давно, ги думаєш. А чесно казати, я вже мав склероз, то й не помню, лим знав, уже в Європу се дерево Зібольд привіз у 1830 годі. Ого, та вам уже по 200 років. А што, вы лим єдні у нашому вароші? Нєт, кідь ся не полінуєш, а подоймеш ся мало выше на Замкову гору, там увидиш мого цимбора. Мы ся даколи з ним уночі перегукуєме, бо удень туй такый гул од машин, што своє імня не вчуєш. А што, він такый красный, ги вы? Ну, та правда. Поднимав ся я на гору, звідав у подорозі дівок, ци не знають они, де ще стоїть Адамове дерево. А вы зайдіть у садик номер 6, каже мені єдна жінчовка. Видить ми ся, же там ззаду у саду, кідь го ще не зрубали, та го найдете. Прибігав я в садик, а там ня стрічать дуже великый чорный пес. Айбо я ся уд ньому мало прибрехала, полащила го, то вун ня пустив у двір. Рясным цвітом стрітили ня кугутикы. Якраз дуже красно цвіли. А позирайте, які шилиякі за мінту, но пары їм не є. А мало дале ще й красноє якоєсь дерево, похожоє на Адамовоє. айбо росте кущом і по цвіту розовоє, а не фіолетовоє. Ба што то за кущ? Ой, туй без спеціаліста ся не розбереш. Ага, он де ся красень спрятав. Думав же, я його не увижу. Ей, тобі привіт передавав коріш із площі Корятовича. Дякую красно. Як він ся там має? Та не дуже добре, бо го мотори заґазували, айбо надієме ся, же ґазда вароша розумный чоловік і знає цінность рідкісных пород та штось придумать, обы зберегти про правнуків такі красні дерева. Но, та дуже ся на то надію, же люди зрозуміють, же всіх грошей не заробиш, а закіть челядник жиє, має думати, уж яку він про себе память лишить. Йой, дорогенькі мої, айбо дуже много мав роботы, но та майте ся фест. Іду я дальше на красоты позирати, а їх у нашому вароші ще є много-премного.